Hay amores que no entienden de tiempo, ni de apellidos, ni de reglas. Amores que, aunque prohibidos, laten más fuerte que cualquier mandato. Esta es la historia de Lucía y Mateo. Nacieron en mundos opuestos, pero en el mismo instante, destinados a encontrarse y a perderse. Lucía era la joya de la familia Viñales. Delicada, culta, prisionera del lujo. Su madre le enseñó a bordar, a sonreír en silencio y a ocultar los sentimientos bajo el perfume. Pero ella soñaba con algo más que bailes y vestidos. Escribía poemas que escondía bajo su almohada. Miraba el campo desde su ventana como si pudiera volar, porque aunque tenía todo lo que se suponía que debía querer, sentía que algo dentro de ella no estaba hecho para quedarse callado. Cada palabra no dicha, cada norma impuesta, pesaba sobre su pecho como un corsé que apretaba más allá del cuerpo. Y en lo más hondo, soñaba con ser elegida por lo que pensaba, no por cómo sonreía. Mateo, en cambio, era hijo del barro. Su padre murió joven, su madre lavaba ropa para sobrevivir. Él trabajaba en los establos de la hacienda Viñales, pero su mente vivía entre libros que encontraba olvidados. Tenía manos duras, mirada serena, y un corazón tan grande como su rabia por la injusticia. Se levantaba antes del sol, con el cuerpo rendido y el alma firme. Cada día cargaba sacos, domaba caballos, limpiaba heridas. Y aún así, al final del día, leía, aprendía, soñaba. Había en él una fuerza callada, una virilidad sin soberbia. No hablaba mucho, pero cuando lo hacía, cada palabra pesaba, y aunque el barro manchaba su piel, jamás ensució su dignidad. El día que se cruzaron no fue por casualidad, fue el viento. Lucía dejó caer un pañuelo mientras paseaba. Mateo lo recogió. Sus dedos se rozaron. Ella lo miró. Él la sostuvo con la mirada más tiempo del debido. Ella le sonrió delicadamente y con timidez le dijo: «Gracias, caballero. Es usted la dama más hermosa que he visto». Ríe suavemente. «¿Siempre es tan atrevido con las hijas de sus patrones?» «No, solo con las que me dejan sin aliento». «¿Y cuántas han sido?» «Ninguna, hasta ahora». Silencio breve. Ella baja la mirada, pero sonríe. «Debería irme. Si se va, me quedaré pensando en su risa todo el día». Lo mira, más seria. «No debería decir eso». «Lo sé, pero no decirlo me dolería más». Ese día, no solo se tocaron las manos, se tocó algo más profundo. El deseo nació en silencio, ardió lento. Se verían otra vez. Lo sabían, aunque no debían. Días después de aquel cruce de miradas y pañuelos, Mateo fue llamado de nuevo a la hacienda. Esta vez, no solo para entregar un caballo, lo habían contratado oficialmente para encargarse de los establos del ala sur, y con él, también volvió algo que Lucía no había sentido nunca. Una ansiedad dulce, una espera disfrazada de rutina. Desde entonces, Lucía lo veía a lo lejos, moviéndose entre los caballos con una elegancia rústica. Observaba cómo se arremangaba las mangas, cómo acariciaba los lomos de los animales con fuerza y cuidado. Había algo hipnótico en su forma de caminar, en cómo el sol le marcaba la espalda, en cómo su silencio hablaba más que 100 palabras. Él, aunque fingía no mirarla, sentía su presencia como una brisa tibia detrás de cada puerta abierta. Y cuando la veía, con sus vestidos blancos, sus pasos suaves, su mirada detenida como quien piensa demasiado, algo en él se removía. No era solo su belleza, era la manera en que parecía sola, incluso rodeada. Era la tristeza oculta detrás de su elegancia. A veces pensaba que no debía desearla, pero no podía evitarlo. Y sin embargo, la deseaba con respeto. Como se desea lo que uno siente que no merece, pero no puede dejar de amar. El destino, como un cómplice silencioso, los puso en el mismo lugar, y se encargó de que no dejaran de encontrarse. Días después, Lucía dejó una nota escondida entre las flores del jardín, una tinta temblorosa, un trazo rápido, como si el deseo le ganara a la razón. Mañana después del atardecer, en el establo del norte. Y él fue, y ella también. Se encontraron entre sombras y suspiros, como si el mundo se hubiera detenido para que solo ellos respiraran. Hablaron, rieron. Se miraron como dos náufragos que se reconocen antes de ahogarse. No había música, pero sus miradas bailaban.
Ella le dice, ¿no tienes miedo de que nos descubran? Él la mira y le responde dulcemente, me da más miedo no volverte a tener cerca. Me da miedo olvidar cómo hueles, cómo tiemblas cuando me miras así. Ella se sonroja, pero no aparta la mirada. Da un paso hacia él. Mateo, le dijo ella, no deberías estar aquí. Esto no está bien. Él le contesta sin dejar de mirar sus ojos. Lo único que está bien es lo que siento cuando te veo. No sabes lo que me cuesta no tocarte. Ella tímidamente le dice. Su voz se quiebra un poco. Y yo, no sé cuánto más podré fingir que no te deseo. Silencio. Se acercan más, apenas respirando el uno al otro. Él la mira acto seguido, dice, dime que pare, y me iré. Lucía, cierra los ojos un segundo, luego lo mira firme. Quédate, Mateo. Prométeme que esto no fue solo una locura, que también te arde, que también te duele no tenerme. Lucía, me arde. Desde la primera vez que me rozaste la mano. Me duele, desde antes de saber tu nombre. Ese fue el primero de muchos encuentros, y ninguno fue igual al anterior. A veces solo hablaban, como si las palabras fueran caricias que no podían darse de otro modo. Otras veces se quedaban en silencio, escuchando el crujir de la madera, el sonido de sus propias respiraciones entrecortadas, como si el aire también estuviera conspirando para que se rozaran. Se besaron una noche bajo la lluvia, entre relámpagos que parecían latidos del cielo. Se abrazaron con hambre, con vértigo, como si supieran que el mundo les pertenecía solo por minutos, y sus cuerpos, apenas rozándose, apenas permitiéndose, se reconocieron con una urgencia contenida, con ese temblor que nace cuando dos personas saben que se desean, pero también que no deben. Se amaron sin tocarse del todo. Porque el amor, cuando es verdadero, no necesita piel para arder. Basta una mirada, un suspiro, un aquí estoy, en medio del miedo. En cada encuentro había deseo, sí, pero también respeto, también ternura, también esa dulce condena que es amar a alguien que uno no puede tener a la luz del día. Las noches se volvieron más intensas. Se encontraban en el cobertizo, entre heno y susurros, donde el mundo no los juzgaba. Allí no eran la hija del patrón y el mozo de establo. Eran solo dos cuerpos que temblaban al rozarse, dos almas con hambre de algo que no podían nombrar. No necesitaban palabras. Las manos hablaban. Los labios temblaban antes de tocarse. Sus respiraciones se enredaban como si fueran promesas. El mundo era injusto, pero ellos eran verdad. Y en esas noches, esa verdad ardía. Mateo la mira con dulzura y dice suavemente pero decidido: quiero huir contigo, Lucía. Quiero amanecer a tu lado, sin miedo, sin paredes, sin reglas. Pero dice Lucía: si nos descubren, te van a quitar todo. A mí ya me están quitando hasta el aire. Mateo se acerca, le toma la cara con ambas manos, con fuerza y ternura. Él le dice: que me quiten lo que quieran, pero que no me quiten esto. Lo que siento cuando te toco, cuando te escucho respirar dormida, cuando siento tu piel tan cerca que me cuesta no perderme. Ella lo abraza, se pegan, respiran juntos, la tensión los envuelve. Ella lo mira y pronuncia suavemente: Mateo, prométeme que si un día nos separan, si un día me encierran o te alejan de mí, no dejarás de buscarme. Él la mira, como si ella fuera lo más hermoso que ha visto en la vida, y después de darle un beso en la frente le dice: te buscaría aunque tuviera que cruzar el infierno descalzo, aunque me sangraran los pies y el alma, aunque el tiempo pasara y tú ya no recordaras mi nombre. Yo te encontraría por el aroma de tu cuello, por la forma en que tiembla tu voz cuando me dices: quédate. Lucía lo besa, lento al principio, luego con hambre, con necesidad, con despedida. Esa noche no fueron inocentes, fueron humanos, se entregaron sin promesas eternas, pero con la urgencia de quien sabe que el mañana puede no llegar, y entre cuerpos cubiertos de heno y luna, el amor dejó de ser sueño, y se volvió piel. Un sirviente los vio, no hizo falta mucho más. En las haciendas el pecado no necesita pruebas, basta un susurro. El rumor se escurrió como veneno por los pasillos, y esa misma noche, los gritos rompieron los muros de la mansión.
Padre furioso le dijo: ¿has deshonrado mi nombre por un mozo de establo? ¿Has perdido la vergüenza o la cabeza? Lucía, llorando pero firme, respondió: no he perdido nada. Al contrario, por fin sentí que algo en mí estaba vivo. Padre, más violento, y con una mirada severa Dino: te arrastraste en la tierra con un sirviente, una Viñales, con un peón sucio como él. Lucía, gritando: he amado con el alma, cosa que tú nunca hiciste. Tú no sabes lo que es amar sin medir el apellido. El padre, más violento, y con una mirada severa Dino: te arrastraste en la tierra con un sirviente, una Viñales, con un peón sucio como él. Lucía, gritando: he amado con el alma, cosa que tú nunca hiciste. Tú no sabes lo que es amar sin medir el apellido. No hubo más palabras, solo castigo. La encerraron en su habitación, como a una prisionera sin crimen. Le quitaron sus libros, su tinta, sus cartas, su mundo. A Mateo lo esperaron en la oscuridad del establo. Lo golpearon hasta hacerlo sangrar. Le escupieron amenazas al oído. Cárcel, destierro, olvido. Le prohibieron pisar la hacienda, le prohibieron soñar con ella. Pero ni los barrotes, ni los golpes, ni el apellido lograron arrancarlos del pecho del otro. Fue Lucía quien escribió la carta. En la soledad de su encierro, con las ventanas selladas y el alma herida, encontró una rendija de esperanza. Robó un trozo de papel del cajón de costura, afiló una pluma vieja y, con la ayuda silenciosa de la cocinera que la había visto crecer, confió su destino a unas líneas temblorosas. En un papel robado y con manos temblorosas, escribió lo único que aún podía darle: su corazón, en tinta. Mi amado Mateo, te escribo desde este encierro que no tiene barrotes visibles, pero que aprieta más que el hierro. Aquí donde el perfume reemplaza al aire y las paredes me devuelven solo mi propio eco, pienso en ti. Te pienso como quien reza, como quien recuerda cómo era respirar. Han intentado arrancarme de ti, como se arranca una flor del campo, sin saber que en mí ya no queda raíz que no te nombre. Este viernes, al anochecer, estaré en la estación. Iré sola, sin equipaje, con lo único que me queda: mi alma y el amor que no pudieron matarme. Si el mundo no nos quiere juntos, que al menos no nos alcance el mundo. Ven, no traigas miedo, no traigas dudas, solo ven y sálvame del olvido, tuya, en la vida o en la memoria, Lucía. Y la carta partió, oculta entre cestas de pan, entre harina y fe. Una promesa escrita con el alma, enviada al único lugar donde aún creía que la libertad era posible: sus brazos. Mateo llegó primero. Traía una mochila gastada, un anillo hecho con alambre de cobre, y todo el amor del mundo doblado en su pecho como una carta sin sello. Miró cada rostro en el andén, cada paso que se acercaba, cada silueta entre el humo del tren. Pero Lucía no llegó. A kilómetros de ahí, Lucía dormía a la fuerza. Su padre la había sedado con unas gotas dulces en el té. La llave giró por fuera. Su cuerpo estaba encerrado, pero su alma gritaba contra los barrotes invisibles. Mateo volvió a la estación cada viernes, durante semanas, siempre con una flor, siempre con la esperanza rota, pero viva. Nunca supo qué fue de Lucía, solo que nadie volvió a pronunciar su nombre. Una noche de lluvia, dejó su última carta en el banco donde la esperó por última vez. Nadie llegó, nadie la recogió, no volvió a casa. Dijeron que se resbaló en las vías, dijeron que fue el destino, pero quienes lo conocían sabían que él no habría saltado, que no la habría abandonado así. A la mañana siguiente, lo encontraron tendido junto a las vías. En su mano aún apretaba el anillo de cobre, en la palma una carta escrita con tinta que la lluvia no logró borrar: Lucía, no llegaste, pero mi amor sí, y te esperará hasta que el tiempo se canse de pasar. Si aún me sueñas, no despiertes. Yo seguiré amándote, incluso en el olvido. Ella lo supo semanas después, por la cocinera. Al principio creyó que era una mentira, un castigo más. Pero cuando se enteró de cómo murió, algo dentro de ella se quebró para siempre. No gritó, no lloró. Solo se quedó mirando el horizonte como si quisiera escapar por la mirada. Desde entonces, Lucía se fue apagando. No por enfermedad, sino por ausencia.
no por el cuerpo, sino por el alma. Murió unos meses después, en silencio, sola. En su mesa de noche dejaron lo único que pidió conservar, una hoja arrugada con un poema inconcluso. Si alguna vez el amor me llama, que no me encuentre dormida, que no me faltes tú, que el tren no se me escape, y tus labios aún pronuncien mi nombre.